E final nuebe di mart. E intencion ta pa nos yama nomber di e agrupacionnan y nan ta bin dilanti y nan ta tira man den e bowl magico y bo ta saca bo number. Naturalmente nos ta pidi mesora pa bo por duna bo secuencia di bo participacion den e anochi cu bo scoge. Mi kier a yama dilanti prome cu nos continua pa palabra di apertura señor Zimmerman Carlos. Entei? Danki. Sí. Ah. Nos tei. No, nos no tei. Ku bosnan pa palabra di apertura, señor Carlos Zimmerman. Sí. Bon tardi, bon tardi. Un bia mas nos ta riba e bon kaminda. Danki na e agrupashonnan musikal, tur esnan ku a skibi letra, tur esnan ku a tuma dedikashon pa partisipá na Kantadó Mayó, un danki. Danki na prensa ku semper t'ei. Mi palabra no ta hopi, pero si loke ku mi ke bisa, shownan ban hasi pa nos ta awe mainta pastor a papia, pa nos un uni ku otro. Ban hasi esaki den union pa nos por logra lokual ku nos ta hasi. Si nos tin un bon kaminda den nos kurason, no ta eksistí niun kaminda ku nos por yega. Nos t'ei pa sirbi, sino nos ta sirbi pa t'ei. Danki. Danki na palabranan inspirativo di presidente di directiva, señor Carlos Zimmerman. Nos ta pasa e ora ei inmediatamente pa e parti di trekment di number. Na mi splika algu y si mi no splik'é bon e ora ei e otro miembronan di comision ta duna mi man. A scoge seis grupo cu den nan seis lo scoge e ora ei e numbernan. No, mi ta pasa palabra pa señor. Cu excepcion di grupo Oriri cu dja Weps ta number seis e seran di ora debí cu nan tin e cantadó mayor. Pa splicacion di e parti ei y e scogemento di e anochinan di e gruponan mas popular, nos ta pasa pa nomber palabra pa señor Giano. Duro. Bon, felis tardi. Manera bo sa mi a tende, mi nomber ta Giano Curiel. Mi ta forma parti di e comision Cantador Mayor binti binti kuater. Manera semper tur agrupacion cu ta acompaña e Cantador Mayor ta bay pa e laatste noche preliminar ta number seis ora ke men oriri ta bay djaweps number seis. E mensaki ta keda fo'i djaboul pasobra e ta destina pa nan kaba. Nos a skohe sinku otro agrupashon ku durante añanan ta aktivo, anto for di nan nos a buta un, komo ta bisa, un preselekshon, preasigná riba e anochi pa e anochi tin un balansa. Pa pa fundashon, pa balansá e anochi pa fundashon tambe por saka su gastunan bek ku el a invertí den e anochi. Den eseinan nos tin Grupo Rítmiko Sablika, Bena Mayó, Hóben na Timon, Den Chikí i Greek. Nan ta bai skohe entre Djamars tres ku djamars seis, djarason tres ku djarason seis ku djaweps tres. Paso seis ta pa oriri kaba. Bon, eseinan ta bai den un bowl apart. Awor abo tin buta nan, buta djamars mustra nan. Ku kua nos a kuminsá? No, no, nos ta tira tur den bowl, despues nos ta bai volg orde. Keme esunnan preasigná ta djamars, mustra nan unu so. Djamars tres. Esei ta bai den un bowl apart pa esunnan nominá. Doblé tira den. Bo tin djamars number seis, mustra nan. Djamars number seis. Djarason number tres. Djarason number seis. Djaweps number tres. Eseinan ta esunnan pre-asigná. Awor nos ta bai pa e sobranan e ora ei pa boso a mira ku tur number ta den boulan tambe. Un pon. Un pon. Djamars number unu. No. Djamars number dos. Djamars number kuater. Djamars number sinku. Djarason number unu. Djarason number dos. Djarason number kuater. Djarason number sinku. Nos ta bai pa djaweps number unu. Djaweps number dos. Djaweps number kuater. I djaweps number sinku. Menta tres anochi, seis agrupashon, tin diesocho agrupashon en total. Ta bisa e ta partí seis, seis, seis. Bon, ora nos ta kuminsá ku Grupo Rítmiko Kayente. Tin un representante? Éxito. Había mostra, abo tin ku skibi ora chamars numero un. No. Sa keda? Chamars numero kuater. Mostra chamars numero kuater pa Grupo Rítmiko Kayente. E por ke ta pone? Siguiente ta agrupashon musikal Climax of Climax. Bon tardi. Ke ta? Charason. Charason number uno. Pa Climax. Ai kuné. Pare pare nan un ratu. Bon. Nos ta wanta aki nan un ratu i nos ta rekonosé presensia di Minister di Kultura señor C. Herdon Don Hendon. Anto e tambe tin un palabra di apertura mesora pa boso. Ku bo sa Minister di Kultura Meneer Hendon. Bon, bon tardi di mi parti tambe. Awe nos ta tin mainta apertura di Siman di Kultura. Naturalmente komo gobièrnu nos ta ei pa sostené. Mi mes a kaba di baha for di avion for di un fakansi chikí. Mi di laga mi pasa mesora kenanan pa duna mi kontribushon i mustra kon komo gobièrnu nos ta duna nos aporte na esaki. Tabata hopi bunita durante siman pa tuma nota e kantidat di inskripshonnan ku a tuma lugá pa Kantadó Mayó. Esei ta nifiká ku e parti di kultura aki i manera mi a bisa aña pasá tambe ta haña mas i mas sosten di nos hóbennan ku ta mira e importansia den e parti di Sehu aki. Anto esaki mester ta laga nos bisa e parti ku mester sigui kontaminá nos mes pa asina nos keda biba nos kultura mas, pasobra Sehu ta un parti di nos kultura pero tin mas aspektonan di nos kultura ku nos mester duna atenshon. Anto mi ke felisitá naturalmente Fundashon Sehu Kòrsou pa e trabou ku boso a hasi aña pasá. I mi sa ku e aña aki ya nos a tene algun reunion, nos ta ban hasi algun otro kosnan diferente pa asina tòg nos por keda mantené e nivel di sehu i nos keda duna e públiko tambe ku kisas no ta partisipá aktivamente e loke nan ta spera di bosan. Mi ta kere nos ta den e proseso ora aki di duna numerashon na gruponan ku ta bai partisipá na e Kantadó Mayó. Anto mi ta deseá gruponan aki tambe hopi éksito. Un bia mas nos ta ei pa sostené, anto laga nos ban sigui disfrutá di e atardi aki. Danki. Danki na palabranan di señor Minister di Cultura, señor Sithree van Heydoorn. Nos ta continua caminda nos a keda awor ei cu e trekment di number. Bon. E siguiente ta? E siguiente agrupacion musical ta Bena Mayor. Es un dilanti, no? Sí, e chikito. E chikito. E tin es una preliminar. E numero mustra pa atrás. Mustra acaba pasa seca na calle. Djarason, djarason numero 6. Djarason numero 6. Sí. Den na mayor. Bon, nos ta sigui ku un representante di Den Chikí. Den Chikí. Un hende di minister of. One time, two time. Bo ta grita atrobe? Sí. Den Chikí. Den chikí. Aki. Bira pa dilanti mustra nan duidelijk. Pandu. Bai kuné. Seka tan kaina. No, en por duna Of nan na boso mesa. sa toch. Chembe, grupo grupo Chembe. Chembe. Grupo Djembe. Djembe. Ok, partic un representante di grupo Chembe. Grupo Chembe. Grupo Chembe, niun hende? Pidi minister. Ta bini mol grandi? Sí. Señor minister. Grupo Chembe. Pa Grupo Chembe, señor minister ta scoge number. Sí? Mustra nan den publico. Ke ta? Djarason kuater. Grupo Comper, un representante di Grupo Comper. Grupo Comper. Minister atrobe. Of, si, Sabina. Sabina. Evers. Es un dilanti. Va pa atrás. Bai dilanti. Djamars dos, Comper. Grupo Comper. Danki. Riba pa ke mi. Grupo Oriri. Sí, ora Grupo Oriri ta sigui pero di mes Grupo Oriri ta haña sowieso djaweps number seis. Esei ta pa Grupo Oriri. Nos ta sigui ku Grupo Ritmiko Ata Nos Aki. Ok, lanti mes. Bon tardi, papa. No, di bon so. Bira ku kara pa nan. Bacano. Diarason number dos. Diarason number dos. Grupo Ritmiko Ata Nos Ata Nos Aki. Ata Nos Aki. Grupo Ata Ritmiko Nos Aki. Boldo. Bon, Awa boldo gana. nos a sigui ku un representante di Grupo Ritmiko Bacano. Bacano. Grupo Ritmiko Bacano. Ya. Djaweps Djaweps number uno. Grupo Bacano. Ritmiko Bacano, djaweps number uno. Nos ta sigui ku un representante di Grupo Ritmiko Ekolekua. Grupo Ritmiko, ya señora ta limpia. Bon tardi. Keda? Djaweps number 5, Grupo Rítmiko Ekolekua. Nos ta sigui ku Greek, un representante di Greek. Djaweps number 3. Djaweps 3, Grupo Greek. Bai ku ne. Nos ta sigui ku un representante di Grupo Ritmiko Sablika. Dilanti tambe. Keda net un ora pa bena timon. O bena timon so a keda un ora. Chamar 6 pa Grupo Ritmiko Sablika. Grupo, un representante di Grupo Respet, ah no, um, sí, Respet Cosecha Bida. Grupo Respet, ah, Sembra Respet, un buleon, sorry. Chamars nummer 5. Grupo Sembra Respet Cosecha Vida. Un representante di Hulk. Ricardo. Djamars nu, hey, nan ta abri e festival e ora, djamars numero uno. Grupo Hulk. Hulk. Hoben na Timon. Sí, un representante di Hoben na Timon. Sa, pero nan tin ku sake. A keda net un pau. Sí. Djamars numero 3, Hoben na Timon. Un representante di Quality Sound. No, dilanti no. Sí, kiko is? Keda. Djarason number 5 pa Quality Sound. Un representante di Ritmico Dushi Ambiente. Djaweps number dos pa Ritmico Dushi Ambiente. Y e ultimo pa awor aki ta Zack and Friends, un representante. Di Zag. Of Zag? Zag. A keda net un pablo den. Net un pablo. Ta kua keda bri? Djaweps nummer 4. Toch? Sí? Djaweps nummer 4. Zack and Friends of Zag and Friends. Bon, esei ta da tur di mi parti. Mi ta pasa palabra pa Guanipa pa clausura e atardi aki. Danki na primer lugar atrobe na bosan tur. Aki rato nos lo invita bosan na mesa pa por pone e composicionnan den contexto tras di otro. Haci einanan na e mesa ei. Anto rei, mi sa ku prensa tin algu di puntra, si no nos ta klausurá pa awor aki, nos ta keda pendiente pa e siguiente anunsio pa ku e parti di Kantadó Mayó. Si no ta asina, danki, bon siman i nos lo manda e lista ofisial pa prensa.